Hay mucha preocupación precisamente, doctor, porque nos preguntan sobre el conducto arterioso y la comunicación interauricular. ¿Cuál, desde tu punto de vista, es más frecuente de las comunicaciones y de las alteraciones que generan soplos? Mira, lo de los soplos patológicos, la más común es aquí en México, la persistencia del conducto arterioso, y es por encima más común. Y en segundo lugar, la comunicación interventricular. A nivel mundial, la comunicación interventricular es un poquito más común que la persistencia del conducto arterioso. Y en tercer lugar, la comunicación interauricular. Entre esas tres cardiopatías ocupan entre el 60 y el 70% del total de todas las cardiopatías. ¿Sale? Pero sí es importante tener en cuenta las características del soplo, por ejemplo, fisiológico inocente, porque a veces se puede confundir. ¿Por qué, por ejemplo, les voy a enseñar otra vez imagen para tratar de explicarle? Este es el corazoncito, como vemos, este es el ventrículo del lado derecho, el ventrículo del lado izquierdo, la arteria pulmonar, la arteria aorta. La principal y la causa más común de los soplos, dependiendo de la edad, por ejemplo, en recién nacidos, es por una estrechez a nivel del flujo, es decir, pasa el flujo de aquí a acá, puede generar un soplo, un flujo fenómeno vibratorio que ocasiona un soplo de la válvula pulmonar. Y el más común en recién nacidos es que de aquí, de la arteria pulmonar a la rama derecha e izquierda de la arteria pulmonar, genere otra estrechez y genere un flujo turbulento generando un sonido. Y ya en los soplos más comunes a nivel de escolares y preescolares es por el paso de la sangre de una cavidad mayor, de que es del ventrículo del lado izquierdo, hacia la aorta. ¿Vale? Y otra de las causas más comunes es de la aorta hacia los vasos supraórticos, ¿sí? Y otro de los menos comunes, porque ese puede ser el único soplo inocente o fisiológico que es continuo, de el paso de la vena cava de la yugular con la subclavia, que da un flujo turbulento aquí y generar un sonido. Esas son las causas más comunes que hay de los soplos fisiológicos. Ahora, es muy diferente diferenciar, por ejemplo, una comunicación interventricular, que sería un agujero acá, que pasa la sangre de aquí hacia acá. Se puede similar el soplo a el soplo vibratorio que pasa del ventrículo izquierdo hacia la aorta, ¿sale? Pero es importante ver sobre todo las características que acabamos de comentar sobre la diferencia de los soplos fisiológicos inocentes. Un soplo patológico de la comunicación interventricular o de la persistencia del conducto arterioso nunca se va a quitar, siempre va a estar presente, nunca va a cambiar con la posición, con la respiración, y por lo regular se acompaña de muchos síntomas. ¿Qué síntomas dan las cardiopatías más comunes, que son la comunicación interventricular, la persistencia del conducto arterioso, que son un cortocircuito de la sangre oxigenada a la sangre oxigenada, es decir, no hay mezcla entre las dos, de la sangre oxigenada a la desoxigenada? ¿Qué síntomas da? Uno, desde pequeños, siempre tienen disnea, que es la disnea que les cuesta un poquito trabajo respirar. En los lactantes más comunes y más, sobre todo de recién nacidos, se ve como que están mamando o están haciendo muchas pausas, están tomando leche y se pausan mucho. ¿Por qué? Porque les cuesta trabajo respirar. Entonces hacen una pausa para tratar de compensar eso, jalar aire y otra vez volver a succionar, ¿sale? En los niños más grandes, como los preescolares, pues corran un poquito, van caminando, o es el típico niño de que no quiere hacer intolerancia al ejercicio, que no le gusta hacer ejercicio, o que se cansa muchísimo más rápido que sus demás compañeritos. Eso sí es muy diferente y por lo regular se acompañan de infecciones de vías respiratorias superiores de repetición, neumonías de repetición, uno, que no suban bien de peso, que no suban bien de talla. Siempre, es decir, los soplos patológicos casi siempre se acompañan de algo más, es decir, afecta. ¿Por qué? Porque está pasando más sangre por lo regular del lado izquierdo al lado derecho del corazoncito, es decir, se lleva más sangre hacia los pulmones y eso da bastantes síntomas. Un soplo inocente, pues no hay ningún cortocircuito, no hay ningún agujero, ninguna comunicación en el corazoncito y eso no da ningún síntoma.